ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯂꯃꯥꯡꯅꯨꯔꯕꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯃꯩꯄꯥꯛꯄꯤ ꯆꯅꯨ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯅ ꯄꯨꯡꯀꯛ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯡꯒꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯊꯤ ꯇꯥꯑꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯧ ꯆꯤꯟꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯇꯧꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯄꯤꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯊꯧꯑꯣꯏꯗꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ, "ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯒꯗꯧꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ, ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯎꯔꯣꯏꯗꯕ ꯎꯃꯪ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯁꯤ꯫" ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯅꯤꯈꯛꯇꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯎꯃꯪ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯍꯩꯔꯥ ꯀꯌꯥ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯀꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯪꯂꯨꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯊꯪꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯊꯔꯣꯅ ꯃꯆꯦ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯔꯣꯅ, "ꯏꯆꯦ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯁꯦ ꯀꯝꯗꯧꯁꯤ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗꯦ꯫ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤꯀꯣ ꯏꯆꯦ꯫" ꯃꯆꯦ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯍꯣꯏ, ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯆꯪꯕ ꯄꯥꯝꯂꯕꯗꯤ ꯀꯣꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯪꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ." ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯒꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯛꯅ ꯐꯔꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯨꯡꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯊꯔꯣꯅ ꯃꯆꯦ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗ, "ꯏꯆꯦ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯒꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯈꯩ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯆꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯗꯨꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ." ꯊꯔꯣꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, "ꯀꯣꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯂꯩꯒꯦ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯤ." ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯨ ꯃꯅꯥꯎ ꯊꯔꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯆꯥꯛꯁꯪ ꯎꯀ꯭ꯔꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯆꯦꯡ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯊꯔꯣꯅ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯗꯨ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯦ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯗꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯅꯤꯈꯛꯇꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯗꯣꯂꯥꯟ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯕꯥꯛꯅ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯁꯦꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯣꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯗꯣꯂꯥꯟ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝꯗꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯥꯝꯖꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯥꯂꯦꯟꯒꯤ ꯌꯥꯛꯂꯕ ꯅꯨꯡꯁꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯂꯥꯡꯐꯝꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯆꯨꯖꯥꯛ ꯈꯔ ꯄꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗꯅꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯣꯠꯂꯤꯕꯗꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯣꯠꯄꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯅ ꯈꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯤꯄꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯅꯨꯄꯤ, 이몽ꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤ ꯆꯪꯂꯝꯕꯔ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯄꯣꯠꯁꯤꯡꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯅꯅ ꯊꯝꯃꯗꯧꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛ ꯍꯣꯡꯖꯤꯟ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ?"
Hingchabi aduna asumna khumlai. Aigi taude, khangde, kanana tauribano. Aigi changlakpada asumaina tauduna leirami. Hingchaba aduna amuk makha tarai. Kaino, aikhoigi saksi thonglaga leirami. Nupi, nahak po ngasai aikhoini chatringaida chaka thongamrane. Hingchabi aduna ngakna khumlai. Karino haidubo, ngasai aidi saksu thonglaga thanamde. Kanana tauriba jano. Hingchabadu jingnaba asum phawraktana yum madugi akoibada manaton aduna manam susut namlai. Aduga asumna hairai. Nupi, mafam asida kanagumba ama leiba mali. Ai mihing manam nami. Soidana aikhoigi akoiba asida liramdobu mali. Hingchabi aduna magi nupada chaihelai. Yare nupa, nanatondu areika suklaga thirido. Ngasai aikhoina ayukta hatlaga chakiba mi sing adugi manam koktadana tauri oiramni. Hingchabi matay manaw adu oiramni oiramloi haina kana yetnarami. Kaina thangda asumna hingchaba aduna hairaklami. Farese, oiningba ama oijaramni. Ai ising yamna kharongi mapan thoklaga guhadagi ising kita thakluge. Nangdi khawrangma phawdo thaklu silaw. Hingchabi matay manawdo makhogi yumanakta leiba guha adugi manak tamna laammi. Hingchaba aduna guhada thauri tauraga yaliba patra aduda guhagi ising manungda langthaduna sokatlammi. Tanja aduda lotuna leiriba mazabema ani adu hingchabi matay manawna tauribadu urammi. Hingchabi matay manawgi mataw adu ubada manaw nupi tharona macheda asumna hairai. Iche, aikoi ani makhada prap kumsilaw. Makoi ani ase tanja phangningai asida hatnaba taurasi. Mache thambalnasu yaraduna makoi ani dolal matondagi prap sentharaklammi. Aduga hingchabi matay manawna leiriba adom tamna laammi. Mazaibema ani khakto hingchabi matay manaw anigi manakta laklaga matay manaw ani duna guha aduda intharami. Hingchabi matay manawdu guha manungda iraknarami. Matay manawdu iraknaraga sikhirami. Thambalna manaw nupi tharoda asumna hairai. Ton, makhoi matay manaw asibu amuk siramdrabadi kamdawni. Tharona thawa sadana khumlai. Iche, makhoi anise kaidawnungda amuk hanna hingaroidabani. Karisu waruno. Numit adudagi mazabema ani khakto hingchabi matay manawgi konung aduda makhoi anina leirami. Yum aduda hingchabi matay manaw makhoi anina hatkiba misingdagi purakpa sanalopa atangma makhalgi pijet leiteng kaya amasu leirami. Nungtigi ayuk khudingi manaw nupi tharona sasan selami aduga mache thambalna sakthong phawju torami. Asum tawna makhoi ani hingchabi matay manawgi konungda nungaina leirami. Lausing leibi mazabema tharona san senba chatlamdai khudingi machigi maphamda asumna hek sinarami. Iche, aina sathokringaida iche seksina leiramo. Karigumba atopa mi lakpa urabadi lolo. Mini ising thake hairabasu chakniba laklaga chana thaknaba piyu hairabasu. Iche, aikhoigi phajaba phirolase setkano. Leiriba phijet phigai singse selo. Aduga namai aduda hamuk teksilaga tho. Karigumba isigi phajaraba maithong ado ubada minamu pharaga pukhrabadi ijil inaw amuk hanna unaba phangaroi. Thambalsu asumna hek khummi. Hoise, iche nangna haibadumak loina taurage. Ado nangsu sasan semadu cheksina chatluko. Tharosu macheda cheksin wai kharasi haramlaga sansenba nungtigi chatlammi. Nongma tharona sansenba chakhiba ikuidana ahal oirabi yumthangnaba leibaki ningthogi loinabi leimarembi adu manai masek kayaga mapam lamdam khongsaloba halakpagi lambida umang adu phawna laammi. Adubu asum lakpada ising khawrangba poklammi. Aduna anakpada thaknaba ising leiba mafam thirammi. Makhoina umang adugi maya hek yorokpada phajaraba konung ama leiribadu ubada angakpa poklammi. Ahal oirabi leimarembi aduna asumna hairai. Karino angakpagi masakni. Umang asigi mayaida asukning thijaraba yum ama masibu kanana sabo oiraba jano. Kanade yum masida changlaga mapuda ising kita thaksage hairose. Mapu aduna soidina pitharakini haina sukhale.
ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯆꯥꯟꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯃꯥꯡꯂꯦ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯁꯥ ꯉꯥ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯪꯂꯒ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯄ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯊꯤꯟꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯤꯇ ꯊꯛꯆꯒꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯃꯟꯗꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯃꯤ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯇꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯃꯩꯇꯥꯟ ꯑꯃꯨꯕꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯇꯩꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯤ ꯑꯅꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯐꯤꯀꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯠꯆꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯇꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯪꯖꯔꯛꯀꯦ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯦ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯒ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒꯦ ꯌꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯣꯏ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯐꯤꯀꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯁꯦꯠꯆꯤꯜꯂꯒ ꯗꯣꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗꯨ ꯀꯤꯕꯣꯏ ꯄꯥꯈꯠꯄꯣꯏ ꯋꯥ ꯂꯥꯡ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯨꯖꯥꯏꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯊꯛꯀꯦ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯊꯛꯅꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯉꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯥꯟꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯉꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯇꯩꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯄꯨꯛꯅꯨꯡꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯇꯩꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯀꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯖꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯖꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯖ꯭ꯋꯥꯂꯥꯏꯅ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯪꯉꯩ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯕꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯣꯏ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯇꯩꯁꯤꯜꯂꯝꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯩꯇꯥꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯃꯤꯅꯝꯗꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯉꯛ ꯑꯗꯣ ꯀꯛꯀꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯋꯥ ꯂꯥꯡ ꯉꯥꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯐꯥꯊꯖꯔꯒ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯁꯔꯩꯗ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯤꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯩꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯨ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯀꯤꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯅꯨ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯗꯧꯕꯅꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯤꯄꯥꯏꯕ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯊꯔꯣꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯥꯊꯣꯛꯂꯝꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯪꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ
mahaksu aigumna hatokpikrani. Aduna wafam ase ai kanadasu hairaroi. Asi khanduna tumina leisilami. Kaina thangda ahal oirabi leimarebi aduna manaisingda asumna thaudai. Nakoi haujimak ningthirabi leisabi asigi dolai ama thorang taw. Haujimak aikoi yum maike pangadabani. Manaising adusu ahal oirabi leimarebi aduna haibadumak tawrammi. Kudakta dolai ama thorang tawrammi. Mazaibema thambaldu dolai aduda tumina phamlamlami. Mahak masana chakadoriba mafam asi kadaidano haiba masana khangjaramde. Adubu mahaki manaunupi aduna yumda hanjilakpa matamda mahak layamdabagi awabadu khallubada mahak nungaijaramde. Asum khalakpada mahakna chakadoriba lambi aduda mahakna chakkibagi khudam oina kariguma khara thadaramge haina khalammi. Panthadana Mazaibema thambaladu mahaki mangakta siriba charik adu lokthoraki. Aduga mari adu thadatlami. Mazaibema thambaldu mahaki iliba inafi adu segairami. Aduga inafi machet khudingi charik amamam kisilami. Inafi macheta kisiliba charik amamamdu mahakna chatliba lambi aduda amamamta oina langtharami. Asumna inafi macheta kisilaba charik adu amamamta oina langtharambana ahal oirabi leimarimbi adugi konungi sanathong phawba langthaduna thanammi. Mazaibema thambaldu ahal oirabi leimarimbi aduna manai masin mayamda ningthina iru sadenglaga ananba fijet leiteng setlalu haina thaudarami. Loinana machanupa ahaldu mahaki nakta lau haina hairuso hainasu thaudarami. Machanupa ahal aduna laklabada ahal oirabi leimarimbi aduna asumna imagi ibungo nahakna nahaki apamba taloi khanaba imana nahaki nafamda piba matam ado loire. Imana haikribaduni nahakna nahaki matik chaba khongloi thiba phangdrabadi imana oina thirani haidana. Aduna ngasidi imana ichagi matik chabi khongloi ama puduna laklabani. Asi hairaduna ahal oirabi leimarembi aduna Mazaibema thambaldu manata kausilaklami aduga Mazaibungo chingthanga khangnahalami. Mazaibema thambaldu haujitsu kappa leptri aduna Mazaibungo chingthangna laina khangli. Nupi asi masana yaningna lakiba natte haiba. Makoi ani khakta ngairaba matamda Mazaibungo chingthangna thambalda asumna hairaki. Leisabi karisu kiba phawgano. Yariba makai aigi angamba upai tawduna luhongbase yaithoknaba hotnage. Karigumba phibamna yadaduna nang ai luhonglabasu ai nangi nafamda namhadana nahakna pamdaba thabak amata tawroi. Mazaibema thambaldi Mazaibungo chingthangna hairakliba wahaising adu muneta silamde. Mahaki manaunupi adu kamdauna leiramgadage khanmada masadu leifam safam khanglamde. Manaunupigi maramda haidokadabasu yamna pakhatlami aduna karisu haiba ngamlamde. Asum tauna Mazaibema thambaldu konung aduda wana lelammi. Asomdana manaunupi tharodu ahal oirabi leimarembi aduna Mazaibema thambalbu pukhibaga ikuikuidana mayumda halaklami. Mayumda hanjilakpa matamda makhoigi yumgi thongjawdu sabak phakai hangna leirami. Mayum adusu kanamata leibu uramde. Mazaibema tharodu angakpa poklammi nungtigi mahakna hanjilakpa matamdadi machena nungtigi malaktri phawba thong adu sunghang hangdabani. Adubu ngasidi thongjawdu hanglaga leiramba aduda mahak machebu kauduna imungda changlaklammi. Imung adugi oiramliba phibam adu ubada tharo mapukningda chingnaba asum hengalaklammi. Machebu yum adugi akoibada koikau kaurammi. Upai leita Mazaibema tharo kapjarami. Matamdi asum haukibana numittusu tasilaklammi. Numittumadi Mazaibema tharo upai leita yum aduda matomda lelammi. Machebu kaudunasu kapjarami. Mathangi ayukta Mazaibema tharo machebu thiba thoraklami. Mahakna asum lakpada mahaki machena phijina kiramba charik adu thainarami. Matam asida Mazaibema tharona asumna sonjai. Masigi charik maru asibu aigi chigi mangakta siba chariktu natrane. Khara amuk chatlaga charik maru ama amuk thainare madusu khungatlaga amuk chatpa hawi. Khara amuk chatlaga amasu taduna leirami. Haujikti Mazaibema tharona khangba ngamle. Charik maru sing aduna mahaki machena mahaki likhun direknaba thadaramani haiba.
Asumna asum lakpana maza ibema tharo hapta ani haujinkre kaina thangda khun amagi khunjin yauraklammi. Maza ibema tharo khundu yaurakpada wakhanda asumna khanba hauraklammi. Karigumba mi atopana aibu ukhrabadi aigi segumna aihaksu amu phabikiba tari. Aduna ai kari tawba tai. Matam aduda lambigi nakalda isina thumjillaba labuk amada sana naikhairambagi laingoi leiribadu urammi. Maza ibema tharodu panthadana mamai amasung masa pumba laingoi adu pairaga taisillammi. Mahakna charik marusing adu khullaga asum lakpada akonbadadi ahal oirabi laimarembi adugi konunggi sanathong mamangda maza ibema tharo leplammi. Matam asida maza ibema tharona khangma ngamle madudi mahaki machet thamba konung asigi akoibada leire haibasi. Adubu machene leiriba tangdangba mafam adudi khanglamde. Maza ibema tharo konung adugi akoibada kuyeng yenglaga thongakpasing aduda konungi manungda changjage haijarami. Adubu thongakpasing aduna yaramde. Upai leita maza ibema tharo konungi mamang pangna leiriba lauba matay manawgi yumadu tamna laklammi. Lauba nupa adugi nupina maza ibema tharobu ubada asumna hanglaklammi. Ibema nahakbu kanano mafam asida kaidawba lakpano. Nupi adugi wado tabada maza ibema tharona kapli tawduna khumlaklammi. Ima ibema nacha aigini haibada kanasu leitre nongmagi migi saijin sayada thunglabani. Maza ibema tharogi wahaidu tabada nupi adu nungaijaramde aduna asumna khumlaki. Ichagi kanasu leite waruno ngasidagi imaga punna leirasi. Imasu laibak thibadagi imita icha mata udre. Ngasi mapuna aibu thaujanbiri nahakbu isa oina phangbasi. Asum tawna maza ibema tharo lauba matay manawgi macha sakna yum aduda leiba hauraklammi. Nongmagi numita maza ibema tharona konungi nakana leiriba pukri aduda iru sadenglingaida ahal oirabi laimarembi adugi machanupa atomba chinglai urammi. Maza ibungo chinglaina maza ibema tharo ubada pungaw ngawkhirami. Matam aduda maza ibema tharobu iru sadeng maloiraga masa mau amadi mamaida laingoi taisimada maza ibungo chinglai urammi. Matawadu ubada maza ibungo chinglaina putningda asumna khalaklammi. O nahan khaidi nangdi nahaki aseng masaktamasi laingoi taiduna lotliboy. Adubu ngasidi aina nahaki aron masaktamase aina khangma ngamledana. Asi khanduna mabukningda lona noklammi. Maza ibungo chinglaina mayum hek yaubaga mama ibema laimarembida asumna hairammi. Ima ibema aikhogi konungi mamang pangna leiriba lauba matay manawna yokliba Phibam kairabi nupi ase ai maga luhungba pami. Wahai adu tabada ahal oirabi laimarembi adu asumna khumlai. Karino ibungo nangna hairibadubo nangbu ngawrabaro asu phibam thibi asibu nangi nupi oina mado oithoktabani. Nangna sase laibak asigi ningthaugi machani haiba kawrabaro nati malem asida leiriba ningthirabi kayagi manungda ama hayu ima yagi. Adudi natana masanena laithungla karino su khangde marang langma nupi adubu imabu sawalakano khanaba yaba wa oina haira uko. Maza ibungo chinglaina asumna amu makha tarai. Ima aigidi khangde nakoina haiba loina induna lakpani. Handaki matang asidadi nachagi aningbase thunghanbiyu. Ai imada khurumduna haijari. Asi haiduna maza ibungo chinglai makhong sangna tingthoktuna mama ibemada khoirammi. Ahal oirabi laimarembi adu machanupa atomana kana takmanbaduda upai leita hoi haina yarammi. Adubu luhongbadudi manamanin naidana hongba pami haraklammi. Asum tawna konungi manay maseng khara laklaga maza ibema tharo amadi lauba matay manawdu konungda puraklammi. Maramsu karisu khangjadaba ahum adudi yamna pakhatlammi. Konungi thabak tawribasing aduda makhoibu pharibasi karigino hanglammi. Adubu makhoisu khangdi maza ibungo chinglaina purau haina thaudabagi puribani haina khumlammi. Makhoi ahumna konung hek yaubaga maza ibungo chinglaina maza ibema tharoda yinglaga manai amada asuma thaudarai.
Kana lay, masigi nupi asi ningthina iru sadengo, aduga khwaidagi ananba phijit laiting setlallo. Wahai adu tabada tiliba manai mase mayam adu ngakpana loi. Asuk phibam thiba nupi asidabu ananba phijit laiting setlallo haribasi majaibungo chinglai asi ngawre haina khalammi. Somdana Majaibema Tharo mahaki aseng masak adu mayamna ukhrabadi kamdawni. Laibak ningthauda minamba thabak tawbagi mahakpu soidana hatpikhiba tare haina khalaklammi. Aduna upai ama tawraga iru sadengdanaba pambai thirammi. Majaibema Tharo tumina ngahak lairaga asumna khumlai. Majaibungo nanai tolabido iru sadengba yajade. Nanai nupido ising hek thengbaga nanai gi unsase mai hobo makai sai. Nanai bu ngakpiyu. Jinglai thawa sadana manai singda onsinduna. Aina haribasi kanadano yamna thuna pusingkro. Asi haiduna lawaklammi. Manai sing adusu khangba lakpoi Majaibema Tharo bu pusinkhirame. Majaibema Tharo upai leita makogi matung inaki. Majaibema Tharo iru sadeng maloiraga ananba phijit laiteng tawduna Majaibungo chinglai lairiba adomda laklammi. Majaibema Tharogi phajabadu ubada mayamdo wangangni haiba kawbo makai Majaibema Tharoda yengduna lainai. Majaibungo chinglaina Majaibema Tharoda asumna munna yenglakpa matamda mahaki masaksi makhoigi mayambagi matai mana aduga yamna manarami. Majaibungo chinglaina wakhanda khalibadu machindasu sodaklami. Nangi nasaksi karaidanoma umangdagi imana purakhiba aikhoigi iteimaga yamna manari. Karidano amadi manari. Wahai adu tabada Majaibema Tharo ngakna. Kaino nangna haise aigi ichebu nangi nateima. Mahakpu kadaida leibage. Aina matam asuk kunya thirakpase mahak tabuni. Mahakpu karaida leige hayo. Majaibungo chinglai ngakna. Kaino aikhoi iteimabu nahaki naseni haiba. Manadi nongmata pandena. Phare ai mi tharaga kohluge. Asi haiduna manai amada mateimabu mafam aduda thuna laktaba yade hairucho thaudarami. Majaibema thambalsu yamna thuna mafam aduda yauraklammi. Machin manaudu matam kuirabagi tungda unaba phangmada konduna kapminnai. Asum tawna Majaibema Tharoga Majaibungo chinglaiga laibak pumjau thinna luhonglammi. Machin manau anidu nungsi chanana amuk hanna laiminaba phanglammi. Majaibema anidu masa masu kayaga loinana nungaina pankhirami.